Bo ta grandi, Señor, Bo ta real, Bo ta todopoderoso, Dios. Na Bo nomber e gloria, Señor. Na Bo nomber e alabansa. Aleluya, gloria al Señor. Bon bini un bia mas den lugar aki, kada un akinan presente, kada bisiña, kada amigo, amiga ku por ta skuchando nos den anochi aki. Ayera nos tabata akinan i awenochi un bia mas nos ta akinan pa trese e palabra di Dios. Amen. Nos ta akinan pa hasi e trabou ku Dios a manda nos hasi. Amen. Hesus promé ku el a bai shelu, el a bisa, Bai rònt mundu i prediká evangelio na tur kriatura. I esaki ta e mandato ku el a duna nos i lokual ku nos ta hasiendo awe den e bario di Antriol. Amen. Hibando e evangelio pa kada un, i kada un ku kere lo wòrdu salbá. Amen. Gloria al Señor. Nos ta di Iglesia Pentecostes, di Movimento Misionero Mundial, y nos Iglesia Central ta situa aya den Nikiboko, de na Kaya Macario Cay Santiago 69. Amen. Y awe, ayera nos tabata ey y awe tambe nos ta akinan na Kaya Bernadetta numero 9 y nos ta invita cada un cu por ta scuchando na e momentonan aki pa bin, bin, Bin huntu ku nos, bin alabá Señor, bin alabá e Rei di reinan, e Señor di señornan, e úniko ku a salba nos bida, i e ta akinan awe nochi, i el a trese salbashon pa bo tambe den e lugar aki. Amèn. Bin, bin, bin join nos, bin pa nos alabá Dios huntu den e lugar aki. Amèn. Mi rumannan ku ta akinan presente, laga nos kuminsá alabá Dios. Amèn. Kuminsá glorifiká su nòmber, pasobra e ta bisa kaminda tin dos òf tres reuní den su nòmber, einan e ta presente. Pues e ta kinan awenochi presente. Abri bo kurason, abo ku ta kinan, rumannan, amigu, amiga ku por ta kinan, abri bo kurason awenochi pa laga Dios hasi lokual ku e tin pa bo. Amen. Ayer el a duna nos dos pan djayera i awe e tin otro un pan. Amen. E tin un pan nobo pa awe awenochi. Pues abri bo kurason i risibí lokual ku e tin pa bo awenochi. Gloria a Dios. Aleluya. Padre Santo nos ta adorá bo Dios. Nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo nòmber, i na bo so tur e gloria, na bo so tur e honra, Señor. Abo ta e Dios bibu real. O Señor, bo miserikòrdia un dia alkansá nos. Bo miserikòrdia un dia, Señor, a yega na nos bida, i bo ta akinan awenochi pa toka kada un ku abri nan kurason. Bo ta akinan awenochi pa toka esun ku ke kere den bo i wòrdu salbá, esun ku abri su kurason Kere den su kurason i konfesá ku su boka ku Kristu ta e Salbador di mundu, ku no tin otro, no tin otro Salbador. Kristu ta e Salbador di mundu. Oh, aleluya, gloria al Señor. Kristu a salba nos, mi rumannan. E ta e úniko, e úniko santu, e úniko ku tabata digno ku por a bin aki na tera, e inosente ku a bin entregá su bida pa nos. El a derama su sanger riba e krus di Kalbario pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, pero pa nan por haña bida eterna. Awe nochi, habri bo kurason. Ainda bo no konosé Kristu? E ta kinan awe nochi pa salba bo. E ta kinan awe nochi pa toka bo. E ta kinan awe nochi pa kambia bo bida. E ta kinan awe nochi pa transformá bo. Aleluya! Oh, gloria na Señor! Oh Dios, bo ta grandi, bo ta precioso. Oh Dios, bo ta maravilloso, Señor. Danki, danki, danki. Danki e dia cu bo a alcansa mi, Señor. Danki e dia cu bo a transforma mi, Señor. Awe nochi mi ta roga bo, Dios. Oy bo iglesia akinan, unánime, Señor. Nos ta uni nos fe, Señor, pa clama p'e almanan perdí, e almanan cu ainda no conoce bo, Dios. Aleluya. Sea abo tocando awe nochi, Señor. Sea abo kibrando cadenanan awe nochi, Señor. Vicionan di alcohol, vicio di droga awe nochi, Señor. Abo bai toca e palabranan ki por yega, Señor, den cada hogar cu por ta scuchando. Abri bo curason abo cu ta scucha y bin, core bin, core bin na e pianan di Cristo. Bin, core bin cerca e Salbador di mundo. Oh, gloria na Señor. E Palabra di Dios ta bisa den Juan tres dieseis, Pasobra Dios a stima mundu asina tantu, ku el a entrega su úniko Yu, e úniko Yu ku e ta tin, Dios a entreg'é pa humanidat, pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, pero pa nan por haña bida eterna. Bo ta kere den Dios awenochi? Pero esei no ta sufisiente. Kore bin. Kore bin risibí e Yu ku El a manda pa bo. Kore bin risibí e Yu ku a entregá Su sanger riba e krus di Kalvario pa bo. Bin risibié den bo kurason awenochi. O gloria al Señor! Alabá bo Dios! O alabá Señor awenochi! Aleluya! Oh, maravioso bo ta, Señor. Bo ta grandi, bo ta precioso, bo ta maravioso. Tata, ta nos den lugar akinan, Señor, conforme mandato cu bo a duna nos, Señor. Tata, tene misericordia di cada bida, Señor. Tene misericordia y bay basha murayanan abou, Señor. Murayanan di adiccion, Señor. Oh murayanan di prostitucion, oh Dios, aleluya. Oh murayanan di bruheria, Dios, den nomber di Jesus. Nos ta declara aire celeste liber awenochi pa e gloria di Dios por descende den e lugar aki. Nos ta declara airenan celeste liber pa e palabra por yega na cada curason, aleluya. Oh glorifica bo mes di un manera special awenochi. Glorifica bo mes, Señor. Oh, bo ta precioso, Dios. Bo ta maraviyoso, Señor. Bo ta real y bo ta berdadero. Amigo, bisiña, bo no tin pakico di sigui carga e carga cu bo tin. Bo no tin pakico di sigui cu e enfermedad cu bo tin. Pasobra Señor Jesus ta bisa, Bin cerca mi, tur cu ta cansa y carga, y E lo duna descanso. I riba e krus di Kalvario, Hesus a duna su bida, el a entregá su sanger. El a derama su sanger pa bo sanidat. El a derama su sanger pa bo salbashon. Pues awe nochi bini, bini, bin i habri bo kurason i risibí e Salbador aki. Den nòmber di Hesus. O Dios, obra, Señor, awe nochi. Den nòmber di Hesus, bai toka awe nochi, Señor. Den nòmber di Hesus, bai kibra kadena, Señor. Bai libertá, bai sana. O Dios, den nòmber di Hesus. O gloria, Señor. Si no tabata pa bo gracia y bo amor, mi Dios. Si no tabata pa bo gracia y bo amor, lo mi ta manera un para cu ta caba na nada. Manera un bina cu ta sclama den desierto pa awa. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Laga nos lanta para awe nochi y sigui alaba nos Dios. Amen. Canta e Si cantica no aki. tabata pa bo gracia y bo amor. Ki la para di mi si nunca mi a conoce bo? Unda mi lo ta we si nunca mi a conoce bo? Mi ta tin un bashi den mi curason, canando sin rumbo y sin direccion. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Lo mi ta manera un para cu ta caba na nada. Manera un bina cu ta sclama den desierto pa awa. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Unda mi lo ta we, unda mi lo ta we. Bo gracia y bo amor. Gloria a Dios, aleluya. Danki Hesus. Danki Señor Hesus. Yamele danki, danki awe nochi. Danki Señor Hesus. E dia cu bo a yega na mi bida, Señor. Ki lo para di mi si mi no a conoce bo? Unda lo mi ta awe si mi no a conoce bo, Señor? Si bo no alcansa mi, si bo misericordia lo no alcansa mi bida, unda nos lo ta awe, mi rumannan? Oh, bisiña cu ta scucha, Cristo Jesus ta e unico caminda, e berdad y e bida. Niun hende por yega cerca Dios si no ta pa medio di Cristo Jesus. No tin otro kaminda, no tin otro bèrdat, no tin otro solushon. Solamente Kristu tin e solushon pa bo bida. Ki lo a para di nos ku ta kinanan? Ki lo a para di nos? Pero awenochi, e misericordia di Dios ta kinan den bario di Antriol. E misericordia di Dios ke alcansa bo tambe. Pues abri bo curason. Oh, gloria al Señor. Alab'é, alab'é, alab'é pa locual cu el haci den bo bida, mi rumannan. Yam'el e danki cu un dia el a alcansa bo. Yam'el e danki cu un dia el a manda un persona riba bo caminda cu e trece e palabra di salbacion pa bo. Oh, gloria a Dios! Ki lo a para di mi, Señor, si mi no a conoce bo, Dios? Ki lo a para di mi si nunca mi a conoce bo? Unda mi lo ta we si nunca mi a conoce bo? Mi ta tin un bashi den mi curason, canando sin rumbo y sin direccion. Si no tabata pa bo gracia y bo amor, mi Dios, si no tabata pa bo gracia y bo amor, lo mi ta manera un para cu ta caba na nada, manera un bina cu ta sclama den desierto pa awa. Si no tabata pa bo gracia y bo amor, unda mi lo ta we, unda mi lo ta we, bo gracia y bo amor. Bo gracia y bo amor, mi Dios. Gloria al Señor, aleluya. Oh, precioso ta nos Dios, aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor, pa e dia cu a alcansa nos, Señor. Danki pa bo amor. Danki pa bo misericordia. Oh, gloria na Señor, aleluya. Y na su nomber. Na nomber di Cristo. Ken ta biba, mi rumannan? Cristo ta biba y reina pa semper. Amen. Y na su nomber, tur e honra y tur e gloria. Gloria al Señor. Bon bini den lugar aki awe nochi. Y sinti bo mas cu mi bon bini. Amen. Mas cu bon paso presencia di Señor ta akinan. Su palabra ta bisa camina tin dos of tres reuni den su nomber, einan e ta presente. Amen. No tin mester di un edificio, Dios ta e caminda e su yunan ta reuni den nomber di Jesus. Amen. Gloria al Señor. Y nos ta bay pasa cu un porcion di e palabra di Dios, nos ruman Mariangela Olea. Amen. Dios bendicionan cada un awe nochi. Nos ta contento di por ta akinan pa por anuncia e palabra di Señor. Amen. Awe nochi nos ta invita bo pa abri bo Bijbel den Mateo capitulo shete. Nos ta lesa di versiculo 24 te cu 29. Mateo capitulo shete, versiculo 24. Nos ta lesa e palabra den nomber di Tata, di Yu y su Santu Espiritu. P'esei ken ku tende e palabranan aki di mi i hasi nan lo wòrdu kompará ku un hòmber sabí ku a traha su kas riba baranka. I awaseru a kai, diluvionan a bin i bientunan a supla, i a suta duru kontra e kas ei, i tòg e no a kai, pasobra e tabata fundá riba baranka. I ken ku tende e palabranan aki di mi i no hasi nan lo ta manera un hòmber bobo ku a traha su kas riba santu. I awaseru a kai, diluvionan a bin, i bientunan a supla i a suda duru kontra e kas ei, i el a kai, i su kaida tabata grandi. I a sosodé ku ora Hesus a kaba di papia e palabranan aki, e multitutnan a keda asombrá di su señansa, pasobra e tabata siña nan di un manera un hende ku tin outoridat i no manera nan nan escribanan. Amen. Awe nos cada un tin e oportunidad pa pota nos cas riba e baranca cu ta Cristo. Amen. Si bo no haci ainda awe nochi bo tin e oportunidad. Laga nos haci oracion. Dios Tata, Señor, nos ta yama bo danki, Señor, pa bo palabra. Tata, bo yuda nos cada un, o Señor Dios, pa construi, Señor, riba e baranca cu ta Cristo Jesus, Señor Dios di gloria. Tata, cada un di nos tambe cu tin di tuma e decision ainda pa Construi nos cas, Señor. Abo yuda nos, fortalece nos cu awe nochi nos por tuma e decision ki, Señor. Danki nos ta duna Bo den nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Dios sigui bendiciona mi ruman, nos ruman Wendy cu nos. Gloria a Dios, Dios bendiciona nos ruman Mariangela. Amen, gloria a Dios. Y Dios prospera su palabra den cada corazon. Y cuanto ta sabi awe nochi? Kuantu ta sabí? Gloria na Señor. Amèn. E sabínan ta konstruyendo nan kas riba e baranka, kual ta Kristu. Amèn. Gloria na Señor. I nos tambe alabá nos Dios den kántikonan nos ruman Sara Rodríguez. Sigui alabá Dios. ¿Quién vive? A su nombre. ¿Quién vive? Y a su nombre. Denle un aplauso a su Señor. Aleluya. Bati man pa bo Señor awe nochi. Laga nos ban gosa den alabansa nan. Aleluya. Laga nos hasi orashon. Nos ta pidi e sirbidónan di despensa. Laga nos hasi orashon. Danki, Señor, pa e momento, Tata. Nos ta bin dilanti bo presensia, Señor, pidiendo bo, Tata, pa e alabansanan, Señor. Mi ta pidi pa move meimei di nan, Señor. Permití nos alabá bo ku libertat, Señor. Mi ta reprendé tur loke ta stroba.